Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan tentang biografi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita mengenali beliau daripada perspektifnya Allah. Bila kita mengenali tentang Rasulullah, ada dua versi. Imma daripada para sahabat yang menerangkan kisah hidup Nabi, apa yang mereka saksikan daripada kehidupan Nabi, dan disambung itu daripada sahabat kepada tabi'in dan seterusnya. Perspektif yang kedua, dan itu yang paling utama dan sumber untuk mengenali hakikat Rasulullah, adalah daripada yang menciptakan Rasulullah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun orang ingin menceritakan tentang biografi Nabi dengan pelbagai macam bahasa dan ungkapan, belum mencukupi apa yang diuraikan dan diterangkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Dalam Maulid Simtud Durar ada dikatakan, wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Walaupun pelbagai orang ingin menerangkan tentang Rasulullah, akan habis masa dan waktu, sementara sifat Rasulullah belum habis untuk diuraikan. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Telah datang kepada kamu Rasul bahagian daripada diri kamu. Di dalam Al-Quranul Karim ada beberapa uslub atau cara Allah bila ingin menerangkan tentang Rasulullah yang diutus oleh Allah. Ada kalanya Allah menyebutkan, aku utus kepada kamu, aku hantarkan Rasul pada kamu. Tapi kalau dalam ayat ini Allah menyebutkan kedatangan itu bukan daripada Allah yang mengutus, tetapi disandarkan kepada Nabi sendiri yang datang. Laqad ja'akum, telah datang kepada kamu Rasul. Beda kalau dikatakan Allah menghantarkan, maka di sini kita ingin mengetahui tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala dan siapa yang dihantarkan. Tapi kalau yang datang itu dinisbahkan kepada Rasulnya, yang perlu itu kepada kepada risalah itu kita yang perlu atau Rasul yang perlu? Kalau ada pada Rasul itu amanah daripada Allah, kita yang datang pergi cari. Tapi ini Allah menggambarkan dia yang datang sebagai ikram daripada Rasulullah kepada umatnya, sehingga nisbah kedatangan itu disandarkan oleh Allah kepada Nabi, supaya kita tahu bahwasanya yang kita perlukan daripada Nabi, yang seharusnya kita yang datang, tapi ini dia yang datang kepada kita untuk mengetahui, untuk kita tahu betapa mulia dan rahmatnya beliau yang datang untuk memberikan kepada kita amanah dan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, dalam bacaan yang anfusikum, azizun alaihi ma'anittum. Aziz alaihi ma'anittum, merasa berat dan susah perkara susah yang menimpa kepada kamu. Perumpamaan seorang ibu yang melihat anaknya sedang sakit, ibunya sehat. Boleh jadi ibu punya perasaan itu lebih sakit daripada anak yang demam. Itu di saat ibu melihat anaknya sakit. Di saat anaknya di hadapan matanya sakit, maka ibu pun juga akan merasa sakit. Perasaan seperti ini adalah perasaan yang berat, tetapi bukan menimpa kepada dirinya, orang lain yang tertimpa satu keadaan yang berat, tapi yang merasa sakit adalah ibunya. Rasulullah itu merasa berat terhadap suatu yang memberatkan kepada umatnya sebelum itu terjadi kepada umatnya, sebelum itu berlaku kepada umatnya. Yang berat dulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat 5 waktu itu belum lagi Nabi turun ke bawah untuk disampaikan kepada umatnya, awalnya dapat 50. Belum lagi turun dan memberitahukan kepada umatnya, diwajibkan kepada kamu 50 waktu. Oh, umatnya berat, baru minta kepada Allah keringanan. Setelah umatnya melakukan, baru Nabi minta keringanan. Ini tidak, belum lagi Nabi datang ke bumi memberitahukan diwajibkan kepada kamu 50 waktu. Lalu tidak mampu, baru Nabi minta kepada Allah. Sebelum itu terjadi,
Sebelum itu dilakukan oleh umatnya 50 waktu, Nabi sudah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala keringanan supaya tidak memberatkan kepada umatnya. Azizun alaihi ma'anittum, memberatkan kepada Nabi apa saja yang memberatkan kepada umatnya. Setiap malam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk umatnya agar supaya diampunkan oleh Allah. Dalam Sahih Muslim yang disyarahkan oleh Imam An-Nawawi ada diuraikan satu peristiwa di mana baginda Rasulullah membaca Al-Qur'anul Karim di waktu malam, merenungi ayat-ayat yang diungkapkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam tentang umatnya yang menyimpang dan berpaling daripada kebenaran dengan menyembah berhala. Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas, wahai Tuhanku, ini umatku banyak menyembah kepada berhala-berhala. Ini berhala sudah menyesatkan umatku. Risau nasib umatnya apa yang akan berlaku. Kemudian Nabi Isa juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di mana umatnya menuduh Nabi Isa sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Katanya, in tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, kalau engkau hukum mereka, mereka adalah hambamu, engkau berhak untuk menghukum sesiapa. Wa in taghfir lahum, tapi kalau engkau ampunkan mereka, sesungguhnya engkau maha bijaksana lagi maha mengetahui. Keluhan, aduan, rayuan daripada Nabi Isa kepada Allah akan umatnya. Lalu baginda Rasulullah pun juga mengadu kepada Allah tentang umatnya. Satu peristiwa ini yang begitu mulia yang perlu kita sama-sama menghayati bagaimana beliau punya perasaan berat terhadap umatnya, apa-apa yang menyusahkan kepada mereka. Katanya di waktu malam itu sujud. Dalam riwayat yang lain, kalau sekarang pergi ke Madinah, ada satu tapak dekat Madinah itu namanya tapak itu banyak di dahulu sukar untuk didatangi, tapi tempat itu menjadi saksi bahwasanya baginda Rasulullah sujud daripada waktu isyraq sampai waktu zuhur atau sampai dekat waktu zuhur. Nabi sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang diminta oleh baginda Rasulullah pada sujudnya itu peluang yang paling baik dan paling hampir seorang hamba dengan Tuhannya, peluang yang paling mustajab doa ketika berada dalam keadaan sujud. Yang diminta oleh beliau adalah tentang umatnya. Jibril yang datang kepada baginda Rasulullah dan menanyakan, kenapa engkau menangis? Diberitahukan kepada Jibril, Nabi Ibrahim mengeluh tentang umatnya, Nabi Isa mengeluh tentang umatnya, aku pun risau tentang umatku. Maka kata Jibril memberitahukan kepada Allah, ya Allah, engkau maha mengetahui apa yang dikatakan oleh hambamu yang Rasulullah. Kata Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada Jibril, sampaikan kepada Rasulullah, inna, sesungguhnya kami tidak akan menyusahkan engkau wahai Rasulullah Muhammad akan nasib yang akan berlaku kepada umatmu. Inna sanurudika fi ummatik, kami akan menyebabkan membuat engkau ridha wahai Rasulullah Muhammad nasib yang engkau mahukan terhadap umatmu. Demikian daripada firman Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan betapa beliau memerhati kepada umatnya. Azizun alaihima anitum, kemudian harisun alaikum, bersungguh-sungguh untuk menyelamatkan umatnya, bersungguh-sungguh memerhati kepada umatnya. Di masa hidupnya beliau mengatakan, aku rindu dengan saudara-saudaraku, merujuk kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di alam barzakhnya beliau mengatakan juga, uridat alayya a'mal ummati mahasinuha wa masawi'uha fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu anit tariq wa wajadtu min masawi'i a'maliha an-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan. Akan dihantarkan kepada aku amal perbuatan umatku kepada aku yang baik dan juga yang tidak baik. Ya salam, kita kalau mau dengar kabar orang yang kita sayang ini kan, kabar yang elok-elok lah, yang baik-baik. Mau dengar kabar yang tak baik kan bikin sakit hati, bikin susah. Nabi mahu mendengar bukan hanya yang baik saja, tapi yang tidak baik juga. Lesh, kenapa mahu mendengar hal yang tidak baik? Padahal orang itu akan gembira dengan hal yang baik. In wajadtu khairan, kalau aku dapati daripada amal perbuatan baik daripada umat aku, hamidullah, aku bersyukur kepada Allah dan puji kepada Allah. Yang beramal umat, yang dapat pahala umat, yang gembira baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Wa in wajadtu ghaira dzalik istaghfartu lakum. Kalau aku dapati daripada amal umatku bukan yang baik, kata Al-Habib Umar mengatakan, sehingga tidak mengatakan pun juga kalau mereka berbuat jahat atau maksiat. In wajadtu ghaira dzalik, kalau aku dapati selain yang baik. Tak dikatakan tak baik pun juga, seakan-akan ingin menggambarkan bagaimana halusnya kata-kata beliau yang menginginkan daripada umatnya berbuat yang baik sahaja. Kalaupun ada yang berbuat tidak baik, istaghfartu lakum, aku beristighfar untuk kamu, kepada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semangatnya terhadap umatnya bukan di masa hidupnya saja, di barzakhnya juga. Amal yang kita lakukan pada hari ini pun akan disampaikan juga kepada beliau sallallahu alaihi wasallam hatta di alam barzakhnya, belum lagi di akhiratnya yang menjanjikan kepada umatnya untuk memberikan syafaat sebagaimana dalam Sahihul Bukhari, ana laha, aku yang akan memberikan syafaat, sebagaimana hal ini adalah disebutkan dalam beberapa hadis sahih tentang syafaat Rasulullah. Kata Sayyidina Anas bin Malik mengatakan, ya Rasulullah, di hari kiamat saya mau cari engkau di mana? Kata Anas bin Malik. Anas bin Malik sudah dapat doa daripada Nabi Ashabul Jannah, tapi masih mau cari Nabi di akhirat. Kenapa? Kan sudah confirm dijamin masuk surga. Untuk apa cari Nabi di akhirat kalau bukan ingin memberitahukan kepada kita apa yang perlu kita lakukan nanti di sana, dan juga bagaimana ta'zimnya sahabat kepada Nabi hatta sudah dijamin masuk surga. Tetap yang dicari oleh mereka adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, indas sirat, di sirat, jembatan yang dibentangkan di neraka jahanam. Kalau aku tak jumpa, indal mizan, di tempat timbangan yang untuk menimbang amal perbuatan manusia. Kalau kamu tak jumpa, aku akan berada di telaga. Aku tak terlepas daripada 3 tempat ini. Sehingga diberitahu, nak cari aku di 3 tempat ini. Diberitahu stationnya di mana, itu di akhirat nanti. Harisun alaikum. Kalau ini kehidupannya baginda Rasulullah di masa hidupnya, di barzakhnya, di akhiratnya terhadap umatnya, apa yang perlu dilakukan oleh umat ini terhadap insan yang super luar biasa memberikan perhatian kepada kita, kalau tidak lain dan tidak bukan adalah kita menghargai anugerah Allah yang paling besar diberikan kepada kita untuk kita dekat dengan beliau melalui banyaknya sholawat dan mengikut kepada baginda Rasulullah, menghidupkan sunnahnya, dan juga menjadikan sirahnya bahagian daripada kehidupan kita keseharian. Seorang sahabat mengatakan kepada Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab, katanya, ya Rasulullah, Nabi di waktu malam, bangun malam, kemudian mengatakan, ayuhan nas udhkurullah, wahai manusia, zikirlah kamu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Telah datang kepada kamu kematian yang banyak tentangan kepada kamu. Telah datang kepada kamu kematian yang mencabar kepada kamu. Diulang 2-3 kali oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Ubay bin Ka'ab mengatakan, ya Rasulullah, kalau begitu apa yang patut saya lakukan? Bolehkah saya menjadikan waktu saya bersalawat kepada engkau? Nabi cerita tentang mati, Ubay bertanya tentang salawat. Tujuannya apa kaitan mati dengan salawat? Supaya kita tahu dengan kita bersalawat wasilah untuk mendapatkan husnul khatimah. Ubay mengatakan, kalau begitu ya Rasulullah, saya jadikan 1/4 waktu saya untuk salawat kepada engkau. Kata Nabi, itu baik, kalau kamu tambah lebih baik. Kalau begitu setengah wahai Rasulullah, kata Nabi, itu baik, kalau kamu tambah lebih baik. Kalau begitu 2/3 wahai Rasulullah, itu baik, kalau kamu tambah lebih baik. Kalau begitu aku jadikan semua waktu aku untuk bersalawat kepada engkau. Nabi menjawab, idan tukfa hammuk wa yughfar dzambuk. Kamu punya segala kerunsingan akan dijaga, dicukupkan oleh Allah, dan segala dosa kamu akan diampunkan oleh Allah. Hadirin hadirat, kita hargai ini anugerah yang Allah berikan kepada kita, yaitu Rasulullah SAW dengan husnul inqiyad, dengan kita patuh 100% kepada Nabi SAW, bukan hanya pada perbuatan, pandangan, dan juga kata-kata, termasuk dalam hati. Wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Jangan ada perasaan tak suka dalam hati kepada apa saja yang diputuskan oleh Rasulullah, hukum hakamnya, sunnahnya, apa saja. Kalau datang daripada Rasulullah, sami'na wa ata'na. Kita berdoa kepada Allah, moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang menghargai anugerahnya Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu Rasulullah SAW, mengingatinya, berselawat, meniru sunnahnya, dan juga menghidupkan sirahnya dalam kehidupan kita keseharian. Dan moga-moga Allah berkati majelis kita ini, para syiban diberikan panjang umur, sehat walafiat. Hak Tuan Guru Haji Muhammad Hafidh berselamat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala madad al-wafir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.